io non ci arrivo alla casa grande ragazzi ma che io no no sergio ma la casa grande in questa casa andiamo andiamo eccolo Mi devi coprire, stai Eh, ho capito Ah ma è tuo, tienilo via, tienilo via Arrivo io il mio, ok Sì, sì, sì Muerto uno, muerto uno, muerto, muerto, muerto No, ma fa tutto dietro, ma fa tutto dietro, ma da due Chiudi, chiudi, chiudi Ammazzatello, ammazzatello, grande Vai, dammi vita, dammi vita Eh, ma chi dammi vita le tu stanno stacchino? Va bene, puoi ammazzatele, dammi vita C'è, penso, aiutasciati, aiutasciati Adora, a caccia, c'ha anche qui Tieni questo, sì, sì Ma è che questo è un ammazzatello, in pratica Beh, in pratica, l'ho lasciato con te l'Italia di vita Oh, oh, spartone 52 Fai così, alcuna matata, fai così Poi dici, a checco No, mi ha fatto balla, o mi ha fatto balla Poi dici un altro, a checco E lo uccidi indiscutivamente Ma abbiamo quest'altro, a checco Chi si fa balla, da solo, lo uccidi E dici, a checco, che tu vado a me, sai Ma, mi ha fatto balla, sono scambi, tra l'altro E abbiamo questo, e qui, che scappa Ma, ma, mi ha fatto balla, è un po' di stacchino Ma, mi ha fatto balla, è un po' di stacchino Mai, mi ha fatto balla, mi ha fatto balla E non, rè Pa, si non ho chato 1 Ma, ma, mi ha fatto ballo Réada Ma, mi ha fatto balla, non ho fatto balla I, dimentico, non ho fatto balla Sì, bagniamolo, non lo avete detto, dammi il medico, dammi il medico, piccolino, volevo qualche mazzato, scusa mamma mia, ma allora facciamo la casa di ciccio nel mondo, non lo vado, la cosa è chicca mamma mia, ho perdonato, ma perché siete? Che ti mo' fa, oi, faccela sì? No, come la sì? Buongiorno, sei qui? No, no, mi ti dico quasi, stavi bene là, stavi tanto bene là, stanno là, stanno qui di là, ma io li vado a farlo, a quello? Sì, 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 sì. Vengo ancora, vieni, vieni. Uno è morto, uno è morto, uno è morto. No, ma affatto, sta qua sotto, sta qua sotto, se... Grande, se, grande, se, grande, se. Grande, se, grande, se, c'ho tutto, c'ho tutto, c'ho tutto. Scendi un po'. Sono io il tuo avversario adesso, sono io il tuo incubo adesso. Oh, scanno 4 a 1, è l'ultimo, regali, regali, è l'ultimo. Ho fatto il mio scappone. Vai che ti fai. Vai, eccolo. No, c'è da dietro, non c'è. Grande, grazie, sì, lo vedi, lo vedi, sta là dietro, dall'altra parte, sì, dall'altra parte, sì. Sta là dietro, di tu, sta dietro, sta qua dietro, eccolo, eccolo. No, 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 stanno qui. Nooo, no, ma affatto, però, eh. Ma c'è? Lo so, lo so, lo so, lo so, lo so. Grande, ragazzi. Bellissimo, bellissimo. Io che facevo l'osco, poi io sparavo. Non gli sparo, non gli sparo. È bello, è bello. Io ho fatto like, io l'ho fatto io.